Yes Malawi, lero ndabweranso ndi programu yathu yomwe ija imene timayitcha kuti pagalaundi. Programu imene ili yabwino kwambiri imene imabwera ndi nkhani zosiyanasiyana, ndipo lero ndakubweretserani nkhani zingapo pamene Profesa Peter Wamutharika ali ku Mzuzu, ndipo nayenso mnyamata wodziwika bwino Richard Chimondo Banda alinso ndi msonkhano wake ku Mzuzu, zomwe zikuonesa kuti pamene pali kukhulana. Ndipo Saturday kuli misonkhano iwiri, Daniel akakhala nawo pa msonkhano umenewu wa Richard Chimondo Banda MCP, pamene Profesa Peter Mutharika akakhalanso ali ndi msonkhano ku Mzuzu komweko. Kani pomwepo kuti zisakuphonyeni. Koma tisanayambe kufotokoza bwinobwino nkhani ya Profesa Peter Mutharika, ndifuna ndikuoneseni video iyi Member of Parliament amene akudandaula ndithu, akudandaula kuti kudera kwake sikuli bwino kumene kuli kuzomba, koma iyeyi ndi MP amene ali ku chipani cholamula. Tsono ngati MP wa chipani cholamula akulira chonchi, nanga kuli bwanji ma MP amene sali mbali yolamula? Tamveraniso. I come from Zomba, and I know the situation in Zomba at Zomba Central Hospital. But the very few hospitals that they have picked, they have represented Zomba Central Hospital. So it shows that it's a very pathetic situation. But, Madam Second Deputy Speaker, if you look at how we conduct our business in Malawi as leaders, we have disassociated ourselves from the people that we represent. For us, all is well and rosy. If you do an analysis in terms of how we are behaving, it's very sad. We needed to begin to respond to the situation on the ground. You can't have a hospital that is struggling to feed the sick. Even at home, if you don't have much and you have someone who is sick, you will certainly give that little food to the person who is sick. And everybody else at the house will really appreciate. But look at how we are spending money in Malawi on trivial activities. I think we need to change. And I want to invite the specialist who carried out an analysis in 2019 that we had so many broken pieces that we needed to fix, to go back and do another research and see how many more we have broken. I don't think we have fixed any piece at all. It's getting worse and worse. If you go to Zomba, you'll find out that the MPs in Zomba are struggling, even buying tires for ambulances. Go and check in Zomba. It's a very sad situation. Providing fuel. That's not what the MPs are there for. That's not what they should be doing. But it's because the hospitals are not getting any response from government. I want to call upon the government to seriously reflect on these issues. These are the people that will be needed in 2025. And they must be treated well. We can't just be celebrating. We should get to them and bail them out. Madam Second Deputy Speaker, allow me to congratulate this committee. Amazing. And I think the leadership, the chair of this committee, is a true researcher, and I know him. When he was walking up there, I was actually looking to him and see what exactly he was going to the sort of story he was going to share with us. But you can tell that this committee really came out with a true picture of what is happening in our hospitals. Let's not begin to say, when people come out with observation, let's not just say this is politics. It's not politics. Malawi ndiyankhule chilungamo pano. MP woyankhula chonchi ku Parliament atapezeka okwana 10
dziko lathu likhoza kukhala bwino. Zomba ndi MP MP wosaopa kuti ndi wachipani chimene chikulamula opanda mantha koma kumasuka boma lake lomiro kulidzudzula. Congratulations. Panopa ndi kuoneseni mmene mukuonera mu chithunzimo kumeneko ndi kuzuzu roundabout apo mukoza kuona ndithu Zuzu yalankhula, Zuzu yadzuka, Zuzu yafika ndithu mwaunyinji tangoonani. Zuzu yafika kuzalambira Profesa Arthur Peter Mutharika. Ladies, ine ndaonera mavideo osiyanasiyana mapresidenti azivaniso osiyanasiyana chaka chinocho amene akuti akapangisa misonkhano. So ndaonerapo ya President Chakwera akupita akapangisa misonkhano and munjira ndithu kulandiridwa sizikhala chonchi. Ndaonaponso video ya mbale yathu Nankoma sizimakhala chonchi. Ndaoneraponso ndithu iwino mmamuti Kafulayo Manganya sizimakhala chonchi. Profesa Arthur Peter Mutharika ali ndi chikoka tokha tikutha kuona. Sikuti ndikuyankha kuti ndine mbali ayi komano zimene zili pa galaundi. Iyi ndi galaundi tonse tikutha kuona ndithu mutha kuona mu chithunzimo kaya munthu wakondedwa ndi chikondi chachikulu. Sindikudziwa kuti mwina a DPP apeza anthu ena ake kuwanyamulapo akapasa ndalama anyengera chani kuwabweretsa kumeneko komano ndibe umboni kuti yachita kuwabweretsa pa malole, ndibe umboni kuti mwina anthu apasudwa ndalama, ndibe umboni lolonse. Koma chimene ndikudziwa nchonena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika akupita ku Zuzu ndipo apopo ndi pa agenda mmene mukuonera kumudikirira ndithu. Koma dziwani izi komweko kuli nkhondo yake ndiyoti chani. Profesa Arthur Peter Mutharika analengezesa kale onena kuti ali ndi msonkhano umene akapangise ku Zuzu ndipo azapangisa Saturday. Koma kwapezekanso kuti nthawi yothaitha Richard Chimwendo Banda nayenso walengezesa kuti akapangisa msonkhano Saturday komweko ndipo kupitapo akupitanso ndi Daniel kuti Daniel imoti akukalengezesedwa kuti wajoina MCP kukamulengezesa kwake ndi kuti komweko. Kodi imeneyi si nkhondo? Kodi ukuku sikusakaza bonyongo? Tsono kukakhala kuti anyamata a MCP ndi a DPP akumana pa njira unalenso avala makaka ake ndi mikwiyo imene anthu akumayenda nayoyi zithapo bwino. Komanso tikudziwa bwino lomwe unena kuti anthu awawa akhala kukhulanapo ndiyeno kuti onsewa akapezekera ali mawu amodzi ali dera limodzi opangisa msonkhano wawo kaize mandiso kuti zikathapo bwino. Kuti pamene kuti yakwa ndani ndi a DPP kapena MCP chabwino ine sindidziwa kuti yankhulani khala bwanji koma ineyo podziwa unena kuti amene anayambirira kulengezesa kuti akapangisa msonkhano ku Zuzu ndi a DPP motero a MCP ndi amene akufuna kulakwisa zinthu. MCP ikusaka nkhondo. Richard Chimwendo Banda imene akuyambayi ndi nkhondo ndipo nkhondo imeneyi ikhoza kuwononga zinthu zambiri. Misonkho yathu yowonongeka komanso tsogolo la Malawi singakhale labwino chonchi chifukwa zimene zikuchitika zikudzala ende kudzala kumeneko kuzamereranso mpaka na mwana athu amene akubwerawo. M'bale wobwerawo uzaona ngati kuti ndale zabwino kuleko ndiye zogwirana nazi, ndale zabwino ndiye zoponyerana nazi, zimene zili zolakwika kwambiri. Nkhani yathu imaliza imene ili pa ground msiku ya lero ndi yakuti kwacha yagwanso. Kwacha yagwa ndi 2.3%.
kwacha yagwa ndi 2.3%. Amene muli South Africa mukhoza kundi khulupirira kuti izi ndi zoona. Ndikupemphani kuti enanu amene muli ndi mukulu pangani cheki kuti rate ili bwanji ili mafuta chakuti. Amene muli ndi paisa pangani cheki mupeza kuti rate ili mafuta chakuti. And news imene ili pa ground ndi imene inso imene ukamba unena kuti kwacha yagwanso lero lino ndi 2.3. Izitu ndizona sachisoni guys kumene kupita Malawi kwaoleratu sikuli bwino, ndipo tikhala osamalisa tikakapeza kandalama osathamangira kutumiza kumudzi. Koma mukakatumiza kumudzi ndalama kutumiziratu ndi kuti mupeze kuti mwasala ndi ndalama yochepa kumangooneka ngati ili manamba mokha. Chenjerani. Zikomo kwambiri kali komwepo pamene tikubweranso ndi mapulogalamu ena, ndipo ine 11 Club Junta ndakunyadirani, ndipo tiwuzeni za background pano kudzera mu comment section and pangani share komanso subscribe.